Tibag nga oras sa kaprobinsyaan. Idanon mi kada kayo. Dagiti napapatagadamdamag, manipod iti Kapitolyo iti La Union. Daytoy, ti baro at timak iti Kapitolyo News Program. Christmas is the season of giving and sharing. Naragsak apas kway tati sumangbay karagiti ka probinsyaan. Kalpasan dagitoy ang nakaawat iti nasapa a regalo manipod iti Provincial Government of La Union. Manipod karagiti freebies para karagiti ubing. Nagkaado kay nagkakadakkel pa premyo. Ingana karagiti Noche Buena items. Amin dagitoy na iwaras iti tunggal ili ditoy probinsya. Isu akasalaang ang tikaragsak ni Leia kini Amalia idinay paima kadakwada tibag nga aglaon iti Noche Buena items. Sumagmamanula ang isuda karagiti ribo-ribo a kaprobinsyaan ana ipaayan itinasapa a regalo. Dakil nga pagragsakan ni sa imay ni ako Governor Rafi ngay may nakidanggay nakiragragsak kada kami dito nga okasyon. Ken dakil nga pagyamanan mi tay ka na kami ti Christmas di nasaya ata dati pagpaskuan tatang tawid. Agyaman ak unay ken ni ako gov ta pinaragsak na amin nga ubing kun dagiti babaktot nga adatoy imay di manggay nga nang 20 pamasko mula sa puso. Nang nayon pa'y tiragsak, dagiti nay sagana apaay ayam. Ubing man wino nataangan, game na game, karagiti sorpresa. Napalaos mo't ti panagyaman, iti 32 anyos a construction worker ani Rex, kalpasan na ana pangabakan ti grand prize, a 50 inches LED TV. Kailangan iti TV di balay ta basit day TV ko pagbibuyan mi nga agakabsat yung jubin ko. Na swerte ako nga nakabaka TV. Thank you very much Gov Rapi na may ka dito pugo nakabaka iti TV. Malaksi ti dayta nang ipaaypay ti PGLU iti libre a medical ken dental services, job assistance desk, free legal assistance, free veterinary services, free seedlings ken dadumapay. Naawagan daytoy a programa kas Pasko mula sa puso a bukod nga ideya ting-ingutan tayo gobernador ani Governor Rafael Veronica Ortega David. Panggap ti gobernador nga iparit na ti Christmas spirit karigiti ka probinsyaan itata Paskwa. Babaan iti panangiya sa dagna iti naduma-duma a serbisyo iti Kapitolyo. Kasapay iti panangidaulo na iti gift-giving activity. Imat ti ragsak ken namnama mismo ani Gov Rafi ti personal a bumisbisita iti tunggal ili tapno ipaima dagiti regalo kadagiti senior citizens, person with disabilities, solo parents, IP communities ken kadagiti marigrigat a kaprobinsyaan. Yung gusto kong mangyari sa aking administrasyon sa susunod na 3 taon na kung saan kaming provincial government ngayon ang mismo na lumalapit sa tao. Akong governor po nyo mismo, hindi kayo yung lalapit sa akin ngayon. Akong governor po mismo ang lalapit sa inyo ngayon. Ganyan po ang klaseng leadership na gusto ko pong maramdaman ng buong La Union sa susunod na 3 taon. Kaya personal po ako na nandito ngayon para magbigay ng saya sa inyong lahat. Simula pa lang po ito, gusto ko maramdaman ninyo yung provincial government na nandito lang po kami para sa inyong lahat. Babaniti daytoy na isang sangay na programa. Anabukal babaniti agkay sa La Union probinsya nihan. Ipalpalagipla ang daytoy nga adda ti ragsak. Ayat ken namnama nga imet iti Paskwa para karagiti ka probinsyaan. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Daytoy, tigayem ken kabsatyo, John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro at timak iti Kapitolyo News Program.